Pemirsa, kita masuki habar nang penambayan. Polda Kalimantan Selatan bersilaturahmi ke Pondok Pesantren Wali Songo di Banjarbaru, tengah hari Jumat 29 September 2023. Kunjungan sekaligus silaturahmi ini merupakan salah satu bentuk hadirnya Polri untuk mensosialisasikan jalannya kegiatan pemilu damai di tahun 2024 mendatang. Polda Kalimantan Selatan bersilaturahmi ke Pondok Pesantren Wali Songo di Banjarbaru, tengah hari Jumat 29 September 2023. Kegiatan silaturahmi nang dipimpin Kanit 1 Subdit Kamsus Ditintelkam Polda Kalimantan Selatan, AKP Agus Wibowo, wan disambut pimpinan Ponpes Wali Songo Banjarbaru, Kiai Haji Abdul Hamid Marzuki, adalah dalam rangka menciptakan pemilu aman wan damai di tahun 2024 mendatang. Sehingga diperlukan dukungan dari berbagai elemen wan peran warga, nang kaya alim ulama, kiai, tokoh agama, wan tokoh warga. Kanit 1 Subdit Kamsus Ditintelkam Polda Kalimantan Selatan, AKP Agus Wibowo, wayah takuni Prima TV memadahakan, kunjungan sekaligus silaturahmi ini merupakan salah satu bentuk hadirnya Polri untuk mensosialisasikan jalannya kegiatan pemilu damai di tahun 2024 mendatang. Menurut Agus Wibowo, banyak urang nang membawa agama untuk kepentingan politik, maka menjadi tugas utama Polri dalam menjaga keamanan tetap kondusif. Jadi begini, perlu kami sampaikan, ya kan, ya, mengingat sebentar lagi ini kan sudah memasuki tahapan-tahapan pemilu 2024. Jadi polisi atau Polri seluruh Indonesia, termasuk Polda Kalsel, ini kan punya tugas dan tanggung jawab untuk mengamankan jalannya pemilu. Jadi untuk mengamankan itu, kita perlu dukungan kerja sama dari semua elemen masyarakat, termasuk dari alim ulama, kemudian kiai, tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, dan juga termasuk pondok pesantren seperti ini. Karena selama ini banyak yang membawa nama agama untuk kepentingan politiknya. Walaupun memang di setiap agama itu memang diperbolehkan untuk menjalankan politiknya, karena memang politik ini memang sangat penting untuk menjamin masa depan bangsa dan negara kita. Pimpinan Ponpes Wali Songo Banjarbaru, Kiai Haji Abdul Hamid Marzuki, menyatakan, urang beriman pasti akan mencintai tanah air, bahkan kada rela bila tanah airnya mendapatkan nang kada bagus. Kiai Haji Abdul Hamid Marzuki memadahakan, bila negara kada aman, maka kegiatan ibadah menjadi kada aman. Sehingga diharapkan pelaksanaan pemilu tahun 2024 nanti bisa berjalan secara demokrasi wan membawa negara kesatuan Republik Indonesia menjadi lebih baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya selaku pimpinan Pondok Pesantren Wali Songo dan Ketua Harian IPI Ikatan Pesantren Indonesia se-Kalsel menghimbau, berharap bahwa ada satu makalah, hubbul watani minal iman, cinta tanah air sebagian daripada iman. Orang yang beriman itu pasti mencintai tanah air dan tidak akan rela dan akan menjadi sesuatu yang menyedihkan apabila tanah air itu mendapat hal-hal yang kurang bagus seperti kerusuhan dan sebagainya. Kita berharap pemilu 2024 ini menjadi pemilu yang benar-benar demokrasi, pemilu yang akan bisa membawa NKRI, negeri kita cinta ini, menjadi negeri yang baldatun thayyibatun warabbun ghafur. Ini harapan kita. Itu semua bisa terjadi kalau ada kerja sama dan kerukunan, sehingga acara pemilu tadi akan, apa namanya, berjalan dengan setenang, seaman mungkin. Demikian kita masuk.